Tuan-tuan dan puan sekalian, amalan zikrullah yang diajarkan oleh ulama tasawuf yang mencetuskan timbulnya berbagai tarekat. Contohnya dalam Quran sangat terang berbanding dengan amalan-amalan lain, termasuklah sholat, termasuklah puasa. Tapi amalan zikrullah ini lebih terang, lebih jelas, lebih detail. Tadi dalam mukadimah ucapan saya bacakan tu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadza batila. Saya kadang-kadang terangkan pada orang ramai ayat 190 dan 191 surah Al-Imran ini. Saya bukan ayat yang ke-191. Kenapa? Karena lebih memberi paham kepada pendengar. Ayat 191 bermakna ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan hidup mereka, berdiri ke duduk ke berbaring, berjaga maupun tidur. Akhirnya mereka dikurniakan oleh Allah, disampaikan Allah pada hakikat dan makrifah. Karena itu mereka akhirnya menyebut Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban. Bukan itu saja tuan-tuan, ayat yang terdahulu. Karena mereka ini sentiasa zikir dan tafakkur, maka berbagai hijab yang melindungi, menutupi pandangan roh mereka dibukakan oleh Allah. Mereka nampak rahsia-rahsia Allah di alam malakut. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab. Sesungguhnya di alam malakut kejadian yang terletak di langit dan kejadian-kejadian yang terletak di bumi. Di alam malakut peredaran masa, malam dan siang, terdapat berbagai-bagai rahsia Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan roh ulul albab. Ibarat lain Allah tak terangkan seterang ini, tapi fikir Allah terangkan seterang-terang kelebihan orang yang berzikir dan tarekat. Bukakan hijab yang menutupi pandangan roh nampak rahsia-rahsia Allah di alam malakut. Di sinilah tuan-tuan kita mesti tahu alam dunia yang kita duduk sekarang ini ada dua lapis. Kita hanya terlibat dengan lapis luaran. Yang kita nampak apa? Bulan, bintang, lautan, pokok-pokok, gunung gandang, ini sama-sama kita mesti. Dalamannya, lapisan dalamannya, kita tak kisah. Kita baca surat Yasin. Surat Yasin itu ayat yang ke-83, ayat yang akhir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Biyadihi malakut kulli syai'in. Malakut itu ialah alam malakut. Batin kepada kejadian yang kita nampak ini dinamakan alam malakut. Zahirnya dinamakan alam mulk. Dalam Quran ada suratul mulk. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Biyadihil mulku. Yasin, akhir surah Yasin. Biyadihi malakut. Zahir batin kejadian ini dalam kekuasaan Allah. Tapi yang kita tahu zahir kejadian. Kebetulan pula kita diajar dalam ilmu tauhid dalil akli. Apa itu dalil akli? Wujudnya Allah. Jawabnya dalil akli wujudnya Allah ialah wujudnya alam ini. Habis. Jadi zahir alam mulki saja. Sedangkan alam malakut juga wajib kita lihat. Tapi bukan dengan mata kepala, tak mampu mata kepala kita untuk melihat alam malakut. Allah perintah kita melihat kedua-dua alam. Alam yang zahir Allah sebut fa'ainama tuwallu fasamma wajhullah. Mana saja kamu lemparkan pandangan mata kepada kamu, insya-Allah kamu ingat wujudnya Allah. Alam malakut sama juga.
Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ardh wa ma khalaqallahu min syai'in. Wahai orang-orang beriman, setelah kamu mengenal aku dengan melihat alam mulki, alam zahir dengan mata kepala kamu, kenapa kamu tak teruskan untuk melihat alam malakut dengan pandangan roh kamu? Dua-duanya perintah. Tapi oleh kerana kita tak belajar tasawuf, kita belajar tauhid, kita kenal Allah melalui dua dalil. Dalil naqli, ayat Quran, hadis, dan dalil akli. Tapi bila kita belajar ilmu tasawuf, belajar tarekat, ada satu dalil lagi, yaitu melihat rasi Allah di alam malakut. Inilah dinamakan musyahadah. Barulah iman kita insya Allah akan meningkat ke tingkat yakin. Semua apa yang saya terangkan ini membuktikan kepentingan zikrullah dalam tarekat.